Bayangin, pesawat yang dirancang buat bertahan dari kiamat nuklir malah rusak parah gara-gara ditabrak burung. Ini adalah pesawat komando rahasia Amerika yang disebut Doomsday Plane, atau pesawat kiamat. Pesawat ini dilapisi pelindung radiasi termal super tebal dan kebal dari gelombang elektromagnetik bom nuklir. Intinya, kalau dunia ini dilanda perang nuklir, pesawat ini bakal jadi markas udara yang paling aman. Tapi ironisnya, saat uji coba penerbangan, ada seekor burung yang gak sengaja masuk ke salah satu mesin jetnya. Akibat tabrakan itu, mesin pesawat seharga jutaan dolar ini langsung rusak total dan harus diganti. Teknologi tercanggih militer dunia langsung lumpuh oleh hukum alam. Menurut kamu, ini murni sial atau rancangannya yang kurang matang? Komen di bawah ya.